jest druga wizyta Andrzeja Wróblewskiego w Wenecji przy placu Świętego Marka. W 1959 roku Ryszard Stanisławski zorganizował wystawę malarstwa polskiego w Wenecji, dosłownie 50 metrów od miejsca, w którym jesteśmy, gdzie były też 3 obrazy Wróblewskiego. My jako Fundacja Andrzeja Wróblewskiego wspieramy działania Fundacji Rodziny Staraków. Jest to 3. wystawa Wróblewskiego, przy której mamy przyjemność pracować. W twórczości Andrzeja Wróblewskiego wszystkie wątki, które znamy szczegółowo, badając je, są przeplecione. Tu nie ma takiej linearnej historii pod tytułem, że najpierw była abstrakcja, potem była figuracja lub też odwrotnie. One się łączą, czasami nawet w jednym obrazie występują i motywy abstrakcyjne, i figuratywne. Jeżeli chodzi o wybór, to na pewno jest bardzo rozległy, jeżeli chodzi o tematy i czas powstania, bo są prace z cyklu rozstrzelań, jest Szofer Błękitny, są późne dzieła, które powstały w inspiracji podróżą do Jugosławii w 1956 roku, jak Nagrobki. Ja chciałam zaprezentować Andrzeja w takiej konsystencji najbardziej wyrazistej, tych najważniejszych podejmowanych tematów, ale także pokazać go ze strony, od której rzadko jest w sumie pokazywany, czyli od strony człowieka szczęśliwego, będącego zakochanym w swojej żonie, będącego ojcem, portretującego swoje dzieci, będącego skupionym na figurze matki, ale portretującego także swoje koleżanki, młode dziewczyny swojego czasu. Ale nie pomijając też utrudzonych kobiet. Tak więc to jest dla mnie potężna lekcja feminizmu u bardzo młodego człowieka, kiedy wątki feministyczne ani dyskurs feministyczny w ogóle jeszcze nie były poruszone. Niestety, możemy powiedzieć niestety, ta twórczość nie jest historyczna i nie jest ilustracją historii, tylko stała się ilustracją dni dzisiejszych. Teraz mamy bardzo wiele tak bardzo wyrazistych powodów, niestety, do tego, żeby powracać do pewnych ponurych myśli i do takich trudnych refleksji na temat kondycji humanizmu, humanistyki i człowieka w tym wszystkim zanurzonego. I możemy popatrzeć na te obrazy malowane 70 lat temu, zupełnie w innych okolicznościach historycznych, mówiących historycznie o czymś innym, ale patrząc na dzisiejszy świat, to co się dzieje dosłownie na naszych oczach w ostatnich tygodniach, czy miesiącach, czy latach, jest taką ilustracją przejmujących wydarzeń, pokazujących, że wojna, zło, które Wróblewski tak genialnie ilustrował jako przestroga, niestety stały się porządkiem także dnia dzisiejszego. Kolekcjoner od zbieracza różni się tym, że kolekcjoner to figura, która działa. Tylko elementem kolekcjonera jest kolekcja, czyli zbiór. I działania związane z tym, aby zbiór upowszechniać, aby pracować z kolekcją, to jest ten element. Zbieracz po prostu zbiera przedmioty. I to, co robię od ponad 10 lat w Fundacji Rodziny Staraków, pracując z kolekcją Starak Collection i co bardzo podkreślam, że jest to prywatna kolekcja, nie instytucjonalna, nie fundacyjna, tylko prywatna. Taki rodzaj dzielenia się swoją własnością jest, jakbyś kogoś zaprosił do swojego domu i posadził go przy swoim stole.